New Gen ni ishirahamwe ryatanguye mu mwaka w'2013, ritangura mu gihugu ca Norvege, hama rishika hano mu gihugu cacu c'Uburundi muri 2017, niho ryandikishijwe. Ritangura ryaje mu ntumbero yo gufasha urwaruka kugira ngo urwaruka ruronke akazi, bashobore kwitunganyiriza imigambi, bakore akazi muri uko kudandaza aya matara. Tudandaza amatara y'imishwarara akoreshwa imishwarara y'izuba. Twararavye mu gihugu hagati, abantu barafise ukuntu bakoresha amabuji, amakoroboyi, kandi birica amaso ku bana biga, birica, biratwara n'amahera cane, kubera kuzuragura buji imwe bamperuka igura 600, sinzi nk'amahera yo bigezeko, mugabo ni ibintu bitwara uburyo kubera uba rihera ku mwanya ku mwanya. Ariko twebwe amatara tudandaza urayakoresha imyaka. Je nitwa Ndimubamo Jeremy, nkaba ndi uwujejwe ubuhinga bw'aya matara bw'iyi tekinoloji igezweko, nkaba nkorana na entreprise yitwa Renusion. Nk'uko mwavyumvise, ni ishirahamwe rijejwe kugurisha amatara, rikongera rigatanga akazi ku bantu bakiri bato b'urwaruka. Donc ako kazi gatangwa mu buryo bubiri: haraho hari abadandaza, abo bantu baba barigishijwe ivyo kudandaza, tukabaha izi produits zacu bakazidandaza. Hari n'uwundi mugwi w'abajene bigishwa ukungene aya matara akoreshwa mu gihe apfuye, bagashobora kuyakora, bakongera bakigishwa no gushobora kugira ama installation y'ayandi matara atandukanye nk'amabatterie n'ama plaques solaires, nk'uko mubizi. Dufise amatara afise garantie, tuguha garantie kubwe ya 2 ans, mugabo arafise durée de vie yo gushika ku myaka 5. Hama turakorana n'ishirahamwe rya Buraya rikorera mu mugambi wa leta mu ntara hagati mu gihugu hagati, mu ntara ya Kirundo, turakorera mu makomune ane. Hama kandi dufise amatara atandukanye. Turafise amatara mato mato, itara umuntu ashobora kugendana, turafise amatara umuntu ashobora gushajako telefone, turafise amatara manini umuntu ashobora kwensitara mu nzu yose, akaboneshereza inzu yose. Hama kandi muri ayo matara, kuko ukuntu agurwa mu buryo butandukanye, hariho ayazimbutse, hariho n'ayitwa ko afise igiciro kiri hejuru gato. Ku banyagihugu rero badafise uburyo bwo kugura iryo tara ryose riri hamwe, iryo tara ribonesha mu nzu yose mu buryo buri cash, twarateguye, hariho uburyo dukoresha bwitwa ni system pay as you go. Urarigura ukariha ibice 50% vya mbere, hama ibice 50 bisigaye ukariha mu mezi 6. Hama nashaka kubabwira aho mushobora kudusanga. Aha mu gisagara ca Bujumbura, ahari siège yacu, turakorera kuri Boulevard du Japon numero 17, niho mushobora kudusanga. Ariko kandi turi no mu gihugu hagati mu ntara ya Kirundo, turakorera kandi no mu Cibitoke ca Rugombo, no mu Rumonge turafiseho ahantu dukorera mushobora kudusanga. Twotanga nimero yacu ya telefone, mudukeneye mushobora kutwakurako. Murashobora kutwakura kuri 69 809 709 canke kuri 68 462 033. Murakoze.